BNP zoriya añára RSO dóngco óiye, tóngco óiye hotá hoiyé de, hók hotá híyan hoiyé de, bari gorí cóñçor mazé buzáiyum. Libiyar mazé ziín niki Ruáingar fuainde training dil, éntu uggúa fua Busidongor RSO re Kuwaite uggúa kemera dil, kemera hañdót loi diba. Tor fuare gosái de. Tor fuare gosái di no faille, tor fuar átor mazé RSO r kemera asé, éntu ekkán fidu. Bormar hókumote Cinare diye, Cinar hókumote Bangladecóre hoódde, tui hoóde, bagi ókkolore zaga diyódde bidu saiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. BNP zoriya añára RSO dóngco óiye, tóngco óiye hotá hoiyé de, hók hotá híyan hoiyé de, bari gorí cóñçor mazé buzáiyum. Libiyar mazé ziín niki Ruáingar fuainde training dil, éntu uggúa fua Busidongor Hamid buli hoi ar uggúa fuar nam accíl. Leháfora goijjé de fuar bútottun eri. RSO re Kuwaite uggúa kemera dil, kemera hañdót loi diba. Kemera uggúa dil. Kemera híba loiyaré zodi se bidiyo ókkol goríle, íin abar Dubair mazé di feça foitto. Dubair mazé diyaré córiyot íin sáf gora foitto, noóile no dekíto. Tóile hítara RSO walaye bidiyo ziín goríbo, íin Dubair mazé aní sáf goríyaré amattú ítara loi zaito. Zaré diya foitto, taré dito de thiañlla. Tók Hamid, fua íbar nam Hamid, Busidongor, ítara átor mazé kemera, kemera wala, kemera, ítara mazé amanot accíl íbar. Tóile Busidongor mazé íta Hamidor maaré adde bafore Bormar hókumote dóri felaiyé, dóriyaré ziyólot diyé ki hoiyé, tor fuare gosái de. Tor fuare gosái di no faille, tor fuar átor mazé RSO r ki asé? Kemera asé, éntu ekkán fidu, filim ekkán, córiyot ekkán añáráre dito hoó. Tuáñráre eri diyó. Thiañ 10,000 thiañ diyó. Hamidore thiañ 10,000 thiañ diyé, fite fita ekkán diyé, RSO r fita, RSO r fita ari keén keén goré de bidiyo ri, yían diyé, yían Bormar hókumote loiyaré Cinar hókumotoré diyé. Cinar hókumote yían Bangladec hókumotoré diyé. Hoóde tui Bangladec hókumotoré Cinar hókumote diyé, Cinar de Bormar loi borabor gom accíl. Ziyóttor mazé Bormar hókumote Cinare diyé, Cinar hókumote Bangladecóre hoódde, tui hoóde, bagi ókkolore zaga diyódde bidiyo saiya. Bidiyo yían haré diyé, Bangladec hókumotoré diyé. Bangladec hókumote yían saiyaré baade militeri gíri RSO re keén goijjé, maijjé, mariyaré sáfar nar gorí felaiyé, bañc uri felaiyé. Te zar átor mazé amanot accíl Hamid buli hoilam, íte bidiyo yían donor zoriya. Íte arekkán no aiyé, íte dáiyaré Indiyat giyé. Íte Indiyat giyé. Indiyat zaiyaré Indiyattún íte Saudi Arobot aiccé. Saudi Arobor mazé aiyaré Mokka Zañruwalar mazé telibicon, rediyo, uán yían hon goittó, tuáñr fúto báiyor, fúto báiye de Karate Rofik accíl de, Karate Rofikor fana loiyé híte, sára loiyé. Gunda ókkolor sára loiyaré Zañruwal mazé táikke, tar hákikotor mazé maincé zehón zainné taré maincé maribó buli, dóribó buli, íte Zañruwalor mazé Karate Rofikor sára loiyaré, telibicon hon goittó, rediyo hon goittó, mosójid hon goittó, engori tákito. Tóile BNP dóngco goijjé de no, Hamid hoidde Busidongor, íte dóngco goijjé de. Te hítalla ar hotábattá añí hoilam niki? Hoilam, bout bosór hoilam. Íte akérottú ar mottó Bangladecor mazé giyé goi. Acá gorí yián buijjó buli. Arekkán hoiyum né, arekkán ar mottó hoiyum né. Honottót ki óiye híin de asé, Razuan itihác, histori iínoré zanon sa. Nozané de maincóre yad gorái don sa. Zeén niki añárar koume kessú hotáre, furan hotáre forái bili noiya hotá loi dóra dóri goré hétolla buli. Furan hotá beci important. Furan hotá hodin historire monot rakíbolla, yad rakíbolla, añárar fuainde, añárar natiye, añárar héndilla aiyédde generation ókkole zani faribólla furan histori tuli dóra foribó. E Mondu Miyuni zeddún doóine adde uttore, fuke, fosime, eçé bútore zeddún niki Mokpara ókkol asé, iín sukkoror beggún Bangladecóttu ainné de Mok. Age honó Mok no accíl eçé. Añára gura ottór modé ekká ekká añça uñça dura duri goijjí de ottót honó mikká Mokpara no accíl. Í Mok ókkol sukór muúntu añára nize sukór uore faáloka meçi dhále de garí loi aní aní, meçi dháille báñgori thal mari mari dháli dil de, uáñt ek garí, uáñt dui garí, uáñt tin garí. Añárar guru sorinna ki lommo ze, baade de asé murar hásainna loi, yar baade farar matá gila loi, héngori gorí aní aní dháli dil de, Bormar militeri átiyar dóri dóri. Bormar militeri añára Rohingya koumore átiyar dóri dóri zaga ókkol séngori hári loi loi Moppara hín buá gorai dil de. E Moppara hín amot añárattú bandíyo diya foijje. Kuli zai zai, kuli zai zai gas, bañc di diyaré nize bade zai, messiri loi fudda zai, horol loi ar de asé bañc ókkol cáçi cáçi, gas ókkolore haçi haçi, e de asé thúni ókkol hoddúr laadde, beggún de añárattú messiri di. E de asé salor, sal bandi, rufa bandi, thúni gari, cimit dháli, faiya di foijjonto gór ókkol bandi diya foijje de Mogore, ín añárattú diyar gorí diya foijje. Yar bade Mog ín, Mog ín háibolla loibolla kessú nái. Uaicca táker, mori zaibar toi zagói. Ela militeri hoóde ki tuáñrar farattú hoóde eto boska soil tuli diyal tarare falo. Ela farattú sanda tuli, soil tuli, dán tuli, kúraf tuli, tiya foicá tuli, Mog ínore falaiye foijje. Noóile guli marer, militeri aiyar góñçe goli ar farar mazé goli gáñçe goi, dhahaiti gore goi militeri, nokala doódde buli mara dóra gore. E héngori gorí Mog ínore añára zaga yó di, zobin ó di, hábai lobai fali baade añárare marer diya, dec fudda kobza gorédde Mog íne gorédde. Ín hone gorá faiyé dé? E Bangladecór moijjá zibá niki Dhaktor Emong asé, e híte Bormar mazé zaiyére Bormar militeri ókkol loi bicí gom kuwalai, zedún niki duniyar mazé Mog asé, Mog ínor sóddar boinne íte. Ala Mogolla Mogottú than duwa, etolla Mogor uggúa zodi dhoóñr manúic MP boni baijjé, militerir fúañti ham gorí farer óile, híte tar koumoré leidari gorí, sóddari gorí, ítar koume duk no bafán, e durot ainné dé. Ítar koume, Mog koum ín duk no bafán, Rohingyar zobin hári loile Mogore tuañgor gorí der, Rohingyare aste aste decottú neelai bolla plan goijjé dé íba Dhaktor Emong tara, Bormar militeri loiyaré plan gorí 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 aiccé dé. Moge Bormaye mili mili aré ín gorí aiccé dé. Aite aite añárar uore genocide íba foóñiccé goi diliya. Ín Moge adde Bormaye plan gorí gorí Bangladecóttu Mog aní aní Rohingyar gul sora de zagar modde, kilor modde bógorai diye. Rohingyar farar matá matá ekkán ekkán Moppara ainné. Rohingyar farar matá matá ekkán ekkán Lonthingor gáñthi diye. Rohingyar dendhak bandhak loi ekkán ekkán Nasegar gáñthi diye. Ín kiyólla goijjé dé? Rohingyare genocide goríbolla buli taráttu niyot íba óiye dé bicí deri ór, hér tolotí ín gorí aiyé dé. Aite aite zehón niki ela 2012, 13, 14, 15 héndilla gorí foóñiccé goi. Mog agagura sá belai gorí diya óiye, ar Rohingyar fara gílar bútore de asé, farar matá gílar bútore Mog ókkol golai diya óiye bar. Ítara hoódde ki añára ziyán goijjí yían kamiyab óiye, ham cúru gorí di belai. Oin dórai diya de, furai diya, haça, mara cúru gorí di. Héngori cúru gorí di belai de Rohingyar uore genocide. Íba Moge Bormaye plan gorí goijjé. Moge Bormaye eddúr gom ói kiyólla faijjé abar. Ziín niki Bormar militeri ókkol leça leça siyon siyon cúndor gorí átiyar uggúa boói no fare. Híine Mogor zibe agor uggúa Moppara zai zai. Tóile Moge taráre bukot loiyé, militeri abar Mogore sóoille. Militeri ókkol Moppara zaiyaré de asé Mogor faillattú gañçi ar ák golai di baáñte denate bák hái fare. Héit nohó. Ítara dulafai ókkol militeri. Mogor dulafai militeri ódin. Toi militeriye Mogore sóoille ador goijjé, Moge ziyain ókkol militeriye lagai diyé, yíanolla tarár bútore uggúa ador muhábbot foida óiye. Toi zettót ador muhábbot bicí foida óiye, ela hoóde Rohingyar hoóde eén gorí, oón gorí, haçi mari hoóde decottú nelai di, tarár zaga zobin añára hoóde kobza gorí feli. Ibá plan tará matár modé golai de, zeéñtte niki añárattú buddí óiye, suke dekír, keéngorí Mopparar modé aññí nize baziyó zai, ar tarár hálotore dekí. Ar Mopparar Mog híinore aññí cúndor gorí fusár loiyí. Tuáñra age sóiyi sóiyi hon farat hoçé aiccíla? Hoóde Bangladecór Bandurbonor modé hoóde añárar faáror uore uore gór accíl de, añárar gór. Toi tuáñrare eçé hon ainné, eçé kiyólla aiccó? Aññí fusár loiyí de nize bade. Hoóde de asé añáráre eçé zaga dibo hoiyé, guru dibo hoiyé, duk gorá no foribó hoiyé, de asé ham gorí hána foribó hoiyé, hétolla hoóde añáráre eçé loi aiccé, eçé de aiccé. Uçó hoóde Bangladecór mazé hoóde zaga nái, zobin nái, faáror uore hoóde kessú nái, ki háiyum, ki loiyum. Héçe hoóde táka bicí duk óiye añáráttun. Tái tái hoóde Bangladecór manúic ókkole hoóde añáráre guru soraitó hoóde guru sorani dile, tóile de asé mani ki añára uggúa guruttú de asé 200, 250, 300, 150 tiañ ainle uri uri tiañ faitam. Tóile 100 guru diye héen óile de asé hé hísabe tiañ faitam. Toi guru sorai sorai Bangladecór gulam boni ar zindigi bór ki añára héçe tái zaiyum né? Bangladecór Bangla koumor guru sorai sorai añára guru sorailla boni zai fariyum né? Héen óile de asé itará ziyán añáráre buddí diye yián dóijji dé. Hoóde Bormát ailé eskul kúli fonná fori faribá. Bormár mazé aiccó hoilé de asé tuáñráre zaga diyum, gór diyum, guru diyum, alor gari diyum, beggún diyum hoi hoóde añáráre ainné dé. Héen óile de asé Moge nize bade añáre hoiyé. Etolla Mokkín, héntu Bangladecóttu aní baade añárár fara matágila ókkolor mazé Mog gólai di di, fozzatin lagai diyaré, Moge Bormaye iín goijjé dili, iín gorónor zoriya añárár koumor e hálot óiye dili, fote gaço gilam dili. Kintu añárár Ruáingga koumor bútore kessú matá wala héndilla tura muaddan fonná foillé yó, iín ódode Bormar dalali goijjé dé. Nizor koumolla kessú báfa sinta no goré. Nizor koum ibáre ki gorí felaitó saádde yián, tará zodi zani faittó, sini faittó, buzí faittó, aijja añárar e hálot no óito. Añáráttu kessú, añárar koumottú kessú elóm tákile ódode Bormar dalali goré. Bormar militeri ókkolor siyagula boni zagói. Te etolla itare sengom ham diye, itare ugota ham diye, héen goile, e militarittún ar timfullattún ar pawar beci fai zagói. Folanar matai angói héen goile sasali ane kuar bandiyare. Pawar fai zagói de militarir. Inor zoriya no ki aijja añárar koumor e hálot óiye de. Añárar koumor matá wala ziín niki elómdar accíl, ítara zodi saitó buli, Moge Bormaye iín ki gorédde? Zeçé Mog no accíl, éçe Mog aní der. Zeçé gáñthi no accíl, éçe gáñthi aní der. Zeçé de asé añára cántit accílam, éçe ocánti gorér, eénkela gorér, iín báfito sailé, añárar tará zorur fúrai felto sar bálla, hótom goitto sar bálla. E matágan honikka no gama. Ar añáráre fudún kaádde de, inor mazé yai kella lekér. Hé, añára de uggúa decór tháirensa koum. Añáráre yai lekér de lekér, Bangali Muslim lekér. Iín óriyo tará fonná foijjé hoilé, foijjé de tura addan, lekin maáni no buzé. Bangali Muslimor maáni ki yián no buzé. Bangali Muslim maáni ki, Bangladecór Musolman. Héen goiyar de asé, dola kaáth, hoto dhilla kaáth, nelai dil. Te engorí gorí añáráre yai mozil ene, yaittú de asé mani ki embassy. Engoittú ettú Bangali original banaito sai. Te iín añárar koumor bútore kessú elómdar elóm foijjé de asé de ítara demakor mazé no gola. Moge Bormaye ki goittó saádde yián. Etolla mor báiyain, aijja añárar koumor e hálot óiye de kiyólla, añárar koume óde koum besiya de etolla. Koumoré basoiya nái. Mogoré Moge eddúr thuthong goijjé de keéngorí Mogor leidar ziín asé ítara Mogor koumoré gorib gondháre tuang gorí, goríbolla, Ruáingar hókkin hárile Mogoré di, Mogoré decótta banai dibolla kucíc goijjé, ar Ruáingaré de asé Arkanottún mari dóri neelai di Bangladecótta banaibolla kucíc goijjé. Yíanor mazé tará kamiyab óigiyoi. Kiyólla, añárar koumottú de matáwala manúic nái, demakwala manúic no accíl. Hone ki goittó saádde inor báfa sinta no goré. Oke, onora dúlle buzí faijjó buli acá gorómor, beci kessú hoitó no sair. Hotá hoitó saile sára din bór hoile uddá no furaibo de, edún kaháni ókkol, de asé histori ókkol añárattú zana asé. Tarfore yó cómoi faile taime taime hoiyúm kessú kessú. Acá gorí onora buzí faijjó. Assalamu alaikum.